pigineqartut eqqartorpagut. Taannalu naanngimmat taanna aallaqqaatigeriartigu. Uanga tassa una saninnguatiinngitsoq illu pisiniarfiginikuusimasoq eqqaamasaqarfigilluarpara, tassa 44-mi ukiut arlallit 50-ip anguneranut pisiniartitsiuffiginikuugakku. Taamanikkut pisiniarfiit massakkutut kiassaateqanngillat. Taavalu oqimaajutaaviit ajortuarput puuguttanik sukkut allatut tamarmik qaloqqartagasarlutik. Aamma oqimaajutaaviit saviminiullutik. Taamaattumik illut taamatut taamanikkut aamma immaqa utoqqaliartornissamut allaat qaniorsaataasimasinnaappat, imaakkami isingaalernerujussuaq assannut qasiliinnarmik tunisarneri. Tassa imaakkami oqaatigeqqikkatta taanna illut iliinnaagami. Aap, iliinnaagami natermigullu suertaqigami kiassaateqanngilluinnaramilu. Taamaallaat naneroorfinnguaq naneruummi ikkumasoq kisimi kiassaataasinnaasarami. Taamanikkut suut tamarmik poortoqqissaagaanngikkallarmata puunik nappartalillu kisimi atortoqarallarmat. Aap, tassa taamaalluinnarpoq, soorunami ilaa karsimi pooqqaraluarput. Una eqqaalaannginnarsinnaavara taamaallunikkut unnulikkut. Taava naalagaasama niuertorutit sukkuisortimmannga puuguta qallukkakku. Taava sukkumi takuara innerujussuaq, taava qimaaqqaarallarpunga sunaaffa aamma sukkut taartumik innaallattartut aatsaat paasilerakku. Innaallattarput? Aap, innaallattarput. Ersilaarlutik aat? Aap, ersilaarlutik. Kasper, illimmi tamanna? Uanga eqqaamasaqarfigaara tassa taanna illu una oqaluttuarisarput. Immaqa angajoqqaami eqqartortarpara Otto Davidsenip sanaava. Avannga Upernavimmi immaqa kujavaatiginnaavillugu taamanikkut Nikolaj Rosingiogaluanu Liakattannguaq aammalu immaqa allat tassami taakku immaqa taannaluunniit kisiat meeralugu. Immaqa Juutittakasiusi, tassa Juutittakasiugaluaq naalungiaralugu tassa taamanikkut tamaasa najartorsimagami taassuma Otto Davidsenip sanaaraa taanna illu. Tassa Aasianni Otto Davidsen nalunngilarput meeraalluta sanasoq, sanasut ilaat. Tassa taassuma sanaava massakkut eqqaani eqqaarpugut. Tassa taanna pisiniarfik soorunami oqaluttuassani ulikkaarpoq. Aappaatigut immaqa uggornaraluarpoq angalanissarput maannakkut tamarmik killeqarmat. Soorlu assersuutigalugu Iginniarfiinnaq pillugu aallakaatitassiassarpassuit suliarisinnaagaluarpagut, kisianni maannakkut angalanerput killeqarmat taallatsiaannartarlugu ilioratta minitagut amerlaqaat. Tamannalu aamma uagut tungatsinninngaanniit utoqqatsissutigigaluarparput. Kananiuna aamma quersuup, tassa qitittarfissua ila Angerlakkut kanna quersuuqalia. Eqqaaniariga takananiittaramik ataatama allatitai makku naatsiiakkut soorlu Aleqaaq oqartoq taamani naatsiiani taaneqaratik issuusaagallarmata narpartanik pooqarlutik angisoorsuarnik putuukkanik issuusaartorallarmatigit maannakkut naatsiiaalersut ilaasa kartoflinik taasartagaat tassa takananiittarput, tassalu uagut aallillattaaginnartarpugut. Eqqaamalluarpara Angerlap uuma illorma angutigalugu oqartartoq nammineroq issuusaq qalipaajassallugu nalligerujussuaqaaq, tassa qalipalerlugit nerisarpai. Suut tamarmik oqaluttuassartaartarput. Iginniarfimminngaanniit tassa nalunaaqutaq akunnera ataasiunngilarluunniit aallaratta. Ingerlatsiariarsinnerluta avalakkaluarsinnerluta sanguvugut. Oqaluleriarmata Iginniarfimmi tamakkua ilisarisimannittut qivittup inaa. Qivittup inaa avaqqutileratsigu assiliniarlugu unillatsiarpugut, ilagullu niullit assiliartorpaat. Ilisippa, taanna qivittup inaanimmi taavani suut taajoraat? Tassa arnamuna qivittup inaa, arnaq qivittorsuup, naartuleramigooruna qivissimasoq. Tassalu tassani ineqarsimalluni. Tassa ineqartuarsimagami tassani kingornagooq tusaasarsimapput meeqqamik qiarpaluttumik. Tassa taanna qivittorsuaq toquersimaleraluartoq. Tassa, tassaana meerartaareersimasukassaasimasoq immaqa tusaaneqartarsimagaluartoq itta ersitunermut tikissimanni ajoramikku. Oqaluttuarput saanikuinunngooq nerisakuinut allaat tamaasa ilissi nalissinni ersittut. Tassa saanikut aamma uagut angumerinikuuagut. Taanna qivittup inaa tassa Iginniarfiup kitaatuinnguaniippoq. Aamma oqaluttuarputit taanna qivittoq ilaanneeriarluni tassunga illoqarfimmut qulangiuttarsimasoq qiallunilu issiavigisartagaanut allaat tikkuartorpatit. Tassa illunnut qulaanut qaqqannguup qaanut ingittarsimavoq. Ullunnut ilarsua tamaaniittarsimagaluarpoq unnukkut taamanikkut aamma ilaginnaannartarsimagamikku inuit qanoq ittuusimaneranni. Taanna oqaluttuartarsaa imaappoq tassa issiavigisartagaanunngooq allaat meqqoqanngillat, Ole aamma illisarsimassavat. Aap, tassa taanna qivittup inaa kingornuttagaattoqarsuusimavoq. Taanna arnaq naartooq tassani ineqarsimasoq sioqqullugu aamma allanik inigineqartarsimavoq. Asulu arnaasarsimallutik aamma. Tassaana arnat inersuat. Tassa taanna ilumoorpoq uagut meeraalluta tikkuartortarpaat Iginniarfiup illuisa qulaani qaqqannguit qaanni. Qaarsut takuatimmi aamma illit, qaarsut meqqorissorujussuupput imannak qaarsut qalipaanik naaffigineqarsimallutik allanillu. Seqernullu anaanik. Kisianni tassa taakku taanna qaarsoq imaluunniit oqarutta taakku illugiikkamimmi qaavi meqquninngisaannarluinnaqqissaaq, qalippinngisaannarpoq, tassagu taassuma taakku qivittut kinguleriit arnat issiasarfii. Taamaattukasiugamik. Tassa tassanngaanniit kujammut aallariaratta Tununngasoq. Tununngasoq imaanngilarmi kujammut, tassa imaappoq Kangerluup Atanerup, Ataneq massakkut ingerlavigigatsigu. Tununngasoq sarsupparput oqaluttuassartaani arlalinnik tusareersimavugut. Ilaatigut aallakaatitat ilaanni taaneqarsimasunik. Tununngasoq aatsaat eqqumiilaartumik sulami taava tununngassussiga. Tassa nalunanngilaq illoqarfitoqaa una uuma kangerluup paatungaanut tununngasuugami uunga ilummukanni sammilluni tassa taanna tununngasuussutaa. Kisianni tassa kingorna inuttunerulerami imaluunniit illut allanngortitsilermata qisunnik illutaartulerlutik uuna qaatungaa ilanngullugu illutaartorfigilerpaat, kisianni tassa tununngasuussutaa taanna una kangerlunnguata ataaniippoq. Tassani angumeraakka aamma Qunaajugaluakkut illullit. Tassami taakku ilaqutariit Filemonsenikkut najugatoqarsuaraat. Una maannakkut nallerluinnarparput Nuuk, Nuunnguaq avataa qeqertartalik. Ilimagipiluttarpara tassa taanna qanga arfanniat aamma oqaluttuassartaasa ilaanni oqaluttuarineqarsimammat inuttaminngooq ilaat naalanngiinnakasissuarmat tamaanga Tununngasoq iluatuinnguamik niusimagamikku Nuunnguamut. Tassa Hermansenimik atilik eqqaamaniaqqooqaara. Unaagunavipput timinnguatsinni taassuma niusaaffia. Naalanngiinnarmik niusimagaat. Taava aamma Paasut nakkarfiat immaqa kukkulaarpara aamma sarsupparput Elisibeth. Tassa uanga tusarnaarnikuuara aataagaluami Tununngasormiumik. Tassagooq taanna iluatungaani Innaarsunnguup saua ittaruk paaniartoq nakkarfiat imaanut. Ole aamma tusarsimaviuk? Suu, tassa taamaappormi una oqaaseq paaniartoq tassa maannakkuugaluarpat tassa eqisimaartut, angut arnarlu eqisimaartut. Peerariit. Tassa taamanikkut taagutaartikkamikkit paaniartut. Aamma eqqaamavara taanna aataagaluaq inuk nuannerluinnartuugami. Assiliaqaaq makku qalipaatillit takuteqqaarmata isiginnaartilerparput pulaartoq. Tamakku tamaasa isiginnaarniarlugit taamaalluni naammattoorpaa angut arnarlu inuusuttut imminnut eqillutik qungatsimikkut. Taakku qiviarniariarlugit taama oqarpoq. Massa paaniartut. Tassa taanna asanninnialuttunnguit tassa nakkarfigisimavaat. Suu, tassa paaniartut taakku nakkarfigisimagaat taamatut tusaamavarput. Una iluatuinnguani aajuna ivittariartarfissua iviit, Tununngasoq iviinik taasarpagut, tassa uagut meeraalluta Kangaatsiarmiut illugut umiatsiarsuarnik tikikkaangata tappikunnaasarpugut ivittariartorluta paarnartarniaatigaluta assorsuaq nuannersumik. Elisibeth, taanna ivittariartarfiit avaqqupparput quleriipput ila. Suu, iviit quleriipput ukiigattaasik niisilu ivittariarfiginikuuarput tassunga nuniallungaluugatta tassaana paarnaqarsuartartoq. Iviit quleriipput alliillu qulliillu. Tassa pinissat. Suu, ukiumut pinissat katersortarpagut uagut puunut poortorlugit simissiani. Ulaana soqutiginaqutigigaa tassa Kangaatsiaminngaanniit allaat ornittarsimammassuk ivittariarfigalugu taava ivigissorsuusimassaaq. Suu, taamaappormi aamma taakku tikittartut tassaapput illugut ilaquttagut. tikeraajutigalutik tamaanga ivittariartarami paarniaatigalutik. Paarnarissorsuit ukua assut angisoorujunnikut paarnaqartartut ivit akornanni naasartut paarnat anginerpaasaramik. Ingerlaajutigalugu tassani Ikerasannguaq Ikerasaqqutaqarpoq iluatsiutigalugu tassani ilagigatsigu Kaaspat tassa Iginniarfimmi massakkut inooqataasut ilaat. Massakkut pujortulertartartaarnannguaq iluatsillugu iluatsiutigiinnarlugu. Kaaspat Ikerasaarannguit marluk Ikerasaqquppagut ateqassappummi aal? Aap, kanna tassa Killertup tununngasoq qeqertannguaq. Taava Ikerasaaq aamma una Ikerasaqqutaqarpoq massakkut iggat qeqertaata Ikerasannguani taasarparput. Tassa taanna imarsiuserfigalugu Pittak una aqquterput. Sarfartukasiuvoq. Aap, sarfartukasiugaluarpoq qanga tassa qilalukkat aamma Ikerasaqquasartagarsuat. Itigunanngikkaluarpoq. Ilaana ikkattuarannguaq una. Kisianni kiterlu Ikerasaqqukkatsigu soorlu itinerusoq. Aap, itineruvoq. Tassani ataasiarluni aamma Killermi takanani ima taanna Johannes Filemonsen Qunaaq. Qassuteqarluni makkuninnga kisimi taamani allunaasaagallarmata qilerutissiat tamakku saarullimik napiussiat. Taamaattunik qassusiorsimagami. Taava unnuakkut qilalugarsuit pulakuttorpallassimagami. Aqagukkut takusarlugu. Tassa tamannguamik taama Pituffimminnuallat. Aallaarutillarnerami. Ingasattumik aqqusaarsimagamik. Aap, tassa ingasaavillutik aqqusaarsimasimagamik. Tassa taanna Ataneq tassa kangerlungaatsiarsuugunartoq. Aap, tassa takisoorujussuuvoq miili isikkanik marlunnik qinngortussusilik tusaamasarpara. Ungasissupilussuaq una. Massakkut tassa ammassassiorsi ilummukaarpusi, kisianni uagut pujortuleqatsinni massakkut atukkatsinnut ilaavusi. Tassa ilaquttatit ilummukaarput, tassa ammassaat nalerulersimammata. Aap, tassa tamatuma nalaani qanga tamannali sioqqullugu ilaanni maani naanngitsut tamaani ammassat takkutereertarami. Makkuami tassa assigiinngitsut nunaaqqi ilisarnartut pikunga periarsinnaarluta kuisartornialerutta igaatigaluta eqqartulaarumaarpugut. Suu, tassa tamaasa nalunngeqaakka aamma manna sinigarput. Tassa ikkarlualuusannguit tamaavimmik tamaasa qarasarnioraakka nunamut kallunngikkutta aporfissaqanngilaq. Tassa kangerluttuulli allatut itisoorsuuvoq aana. Aap, soorunami itisoorsuuvoq aajarniarfiusarami aamma. Tassa ilummukariaratta qeqertat tikippagut iluatungitsinni tassa takananngaanniit kingullermik tassa tununngasoq qimatsiaannartigu. Aqqutaani Kaaspat suut saneqquagut tamaanga ilummukaarnitsinni? Aap, tassa nunat aqqi. Immaqa siullermik tassa Iginniarfimmi aallaratta taava nunat aqqi taaguinnassuakka taava qeqertannguit Ikerasaqqukkatsigu usuttallit karrannguatsigut taava aamma tununngasukkut taava tamaanga ilummut igguit qeqertannguatsigut taava tamaanga qoornuanut tungaanut tulukkaat paaqqullugu. Maanna tassa qeqertaniippugut, qeqertanupivugut. Qeqertat tassa massakkut sutornialuffigatsigit tassa saarullinnik kuinnagartorfigeriarsinnarlugit timitsinniippoq kuussuugunartoq. Aap, tassa qimussit aqqutaata immaqa karratungaani tatsip qimussit aqqutivianinngikkaluartoq kuua tassa taanna seersinnerujussuusarami. Suli aassimanngilaq taanna saqqaartamiikkaluarluni. Aap, tassaana aatsaat ilaannikkut juulimi eqqaamasarami ilaanni aatsaat juuli qaammataaleraangat aattartoq. Tassa taanna naqerluuvoq, tassa tasersuarmi tuigiaat. Aap, tassa naqerluinnaasaagami aammalu takillugit taanna kuup aamma silittorsuusarami aammami ukiakkut tassa sialuttusinerani koorujorujussuanngortarami tamanna pissutaasarami seersinnerani. Tassaana aamma tusariga qivittuminnga tamaani takusoqarsimasuaat. Aap, tassa pikani qaavaniippoq uanga nammineq takunngikkaluarpara imaattoq. Tassa angalasut ilaannik immaqa matoorneqarsimagami taanna inimi paanu pigaluarlunilu taassuma siulliup takusup tassa oqaatigaa inini tikileraluarlugulu pallorluni toqusimasut assullu nutaasimagami tamani takoqqaarami. Tassa massakkut taakku qeqertat maaninngaanniit ilummukarutta suut tikitassaassappat? Tassa tikeqqassuuvoq qeqertani aallarutta ilummut tassa iggavigissoq taava aamma kanioqqat. Ilorpariartuaarluni tassa tappunga, tassa sulluinnarsuuvoq. Aa, tassa sulluinnarsuuvoq una tassa qasinngulaakkut tamakku. Taava aamma tappavunga Itillersuup tungaanut. Aamma Itillersuup tassannga immaqa illoqarfiani tassami illunnguarput tassani piniariat illuanut. Aamma tassanngaanniit ilumut suli takkalaarsuugami qinnguanata tungaanut. Itillersuarmik taajorpat ituittarfiusoq aamma immaqa. Aa, tassa ituittarfiuna taanna, tassa upernaamilu qanga angalaannartorsuugallarami umiat tassa itutsertarfissuat tassa taanna ukiarsingaami Nassuttuumi. Ole? Tassa uani kangiatuinnguatsinni ilorpalaartuugutta aamma avaqqutissaraluarparput innaq. Kisianni maannakkut timmiaarussimasoq. Tassami taaguutigaa timmiaarunneq. Eqqaamanerlunngikkukku kangerluusannguaqarpoq. Tassa taanna timmiaarunneertorpaat qanga timmianeruttortoq qajartortut marluk tusaalersimagamikkit timmissat taakku nilliasupilorujussuit. Taava pallittorlugu takulersimavaat terianniaasarsuarooq imaaninngaanniit majuartoq innamut tassunga. Tassalu taassuma majuarnerata kingornatigut innat taassuma ullui tamaviiqqeqqissaamik nakkaasimapput niggorsuaninngooq. Ukua takunnittuugaluit qaninngorsimannginnamikku ersigisimagamikku. Tassalu tamatuma kingornatigut timmiaarulluni. Tassami ilisimasara malillugu naamik kingorna timmianeqqinngilaq, naluara maannakkut qanoq innersoq, Kaaspammi immaqa nukkama nalussanngilaa. Kaaspi, qanoq ippa? Aa, tassa taamanikkut timmiaarukkami tassa suerukkaluarsimavoq kisianni maannakkut naajat ilaatigut inigilaalersimagamikku. Tassa taanna Ataneq sullorujussuaq. Qularnanngitsumik tassa Tununngasormiullu Iginniarfimmiullu aamma puisinniartarfigissuat. Aa, tassami tamarmik aamma Ikerasaarsormiukkut takullutik. Tassa Attormiukkullumi tamarmik. Tassalu aamma qularnanngitsumik teriannianut. Qanga teriannissaami tunisaalluarallarmata aamma piniarfiusarsimassalluni. Aa, tassami taamaappoq tassa tamanna piniarutigissuugaluarput terianniat tunisaasarallarmat. Tassa aammalu tussaaniarfigisarlugu ilaatigullu pullersorfigalugu ilaatigullu aamma kiisartulersorfiginiartaratta. Uagummi ilaanneeriarluta aamma suli kiisartulerfigisarparput. Qasinngulaaq taannaana tassa tikittussaanngilarput massakkut silammut aallarnialeratta tassa aamma anguniagassaqaratta allanik tassa atut tikinniarsarisussaagatsigu. Qasinngulaaq tassa taanna qanga tusaamavarput saarulleqarsimasoq. Suu, tassami saarulliit tunisaaleqqaarmatali taamanikkut soorlu aamma siornatigut eqqaatsiariga Sisimiormiut tamaannarlutik pujortuleeraq saarullik, pujortuleeraralugu tappavani tarajorterivik atulersippaat aalisakerinermillu inuit ilinniartillugit pingaartumik tisanermik. Taamanikkut aamma tisasaqqaaleramik nuannersorpassuarnik qularnanngitsumik eqqaasassaqartarsimassagaluarput. Tassa tappavani peqarpallaaqimmat tarajorterivilerpaat siulliullugu. Aa, tassa taanna tappika suli qammai tikittuugaluarutsigu tassa ersikkaluarput tassa Qasinngulaaq taava tarajorteriviat. Tassaana saarulleqaleqqaarami angisoorujussuarnik saarullitissuusimagami taama eqqartortaraat. Tassa taamanikkut saarullippassuaqaaq aammami tassa tisanagit tusaamavakka tassa ammarnagilluunniit taamanikkut tulaassortarsimagami tassa immikkut aatsaat tisasuliinnarlutik suliareqqillugit taavalu tarajorterlugit. Tassa taamaalluni tassa saarullinnik avannaani pingaartumik massakkujalitsinni tarajorteriviit tassa siullersaarsimavaat. Una Qeqertaq nikorfaffigisarpoq nalunanngilaq aajuna tupersuaqarfigisarsimasaat nalunanngilaq aajuku paarnaqutit allianut allaanikkaanngillat. Aa, tassa tupersuaqarfitoqarsuuvoq una tassa ammassisup tupersuaqartarfik ilaatigullumi aamma immaqa tamakku umiat angalagallarami ilaanni akunniffigisarsimallugu. Tassa taanna kiangamut oqquisimaarfiusarsimagunarami. Aa, tassa umiatsialivigissorujussuugami aammalumi tuperfigissorsuulluni tassa taanna akunnisimaartarfiugami. Uani akiatungitsinni, silataatungitsinniippoq qeqertarujussuaq Teqqiingaq, tassa tikittuugutsigu aamma tassani takusassaqaraluarpugut. Tassa naanngisat arlalissuit takananiipput aammalu Narsartaa arsaattarfissuusimasoq nalunarani aatsaallumiuna massakkut attunngilluinnarluguluunniit arsaattarfissaq. qaavaana assorsuaq kusanartoq. Tassa taanna aamma taamanikkut aalisarfissuaraarput umiatsiaannarmik angalassarallaratta, uernaattarallaratta. Aammalumi nataarnaqarajullunilu kusanaqimmat aalisarfia. Kisianniuna tassa Sarfartoq. Assut uagut takananikkajuttarpugut, unnikkajuttaratsigu peqarnersiuaralugu. Sarfarsiataarluni tamaani ilaanni aamma nassigaangatta qinngarnartut pilugissuusaraluarput ilaatigut. Kisianni nuannertaqaaq takanna tikillugu ila alianaaqigami. Tassalu Atanermut pulallatsiarnitsinni naak kangerluk tamaat takunngikkaluartigu eqqartutsiakkagut. Massakkullu allamut saassaagut, tassa oqaloqatigissagatsigu Ilinniarfimmi ajoqi Andreas Frederiksen. Nunaqarfiit, nunaqarfiusut naasarlugit soorunami tamarmik inoqartut ilinniartitsisoqartarput atuartitsisoqarlutik ajoqeqarlutillu. Tassalu taakkua ulluinnarni sapaatinilu sulisuusut. Maani Ilinniarfimmi unikkatta ajoqia aamma qanga ilisarisimasara Angerla Andreas Frederiksen naammattoorparput. Tassa ukiualunni maani Ilinniarfimmi ajoqiusimasoq. Taavalu Angerla inussiarnersaarfigaatigut una atuarfinnguaq nuannerluinnartoq immiussiissutitut atukkiullugu. Qujanartumillu nipaaqimmat aammalumi naalaartut malugisinnaassavaat sumi avataani pisorpaluttoqanngitsoq. Immiussivigaarput Ilinniarfimmi ullinitsinni. Massakkullu taanna Angerla isersimatippara. Angerla, tassa illit atuartitsivigeqqaakkat aammalu ajoqiuffigeqqaakkat, tassa oqaluttuatit malillugit Tununngasoq massakkut inuerussimalersoq. Ilaqutariit arlalissuugunanngitsut illit angumeraatit? Aap, arlaliunaareersimik angumerakka ikileersimasut. Kisianni tamanna ukiorna soorunami ikiliartortuarlutik 79 tikillugu taava Tununngasoq inueruppoq. Kikkut angumeraagit? Taava ilisarisimanerarluartoq Ivan Filemonsen meeraalu, aamma Ivan Filemonsen meeraalu, aamma I.G. Filemonsen meeraalu, aamma Ludvig Filemonsen meeraalu. Allallu soorlu takkina ajoqiusarsimasut Kuno Jeremiassenip, aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilara Jakob Søholm Manermiuninngaanneersoq aamma takkinani ajoqiunikuummat sivisuumik. Qunaaq angumeraat? Ilaana, nalunngilluarpara meeraaninnik ilisarisimalluarlugulu. Tassaagunarpoq Tununngasumi inuit nuimasortaasa ilagisimasaat aamma sinerissami tusaamaneqarmat tassa ataatsimiigiartarnermigut aammalu angalatussutsimigut ilisimaneqartoq. Aap, taamaalluinnarpoq. Tassa Qunaaq uagut nalunngilarput allaat alliartornitsinni politikkikkut suliaasigut ilisimalluaqigatsigu. Immaqa allaat taasinnaavarput Tununngasumi politikkit tungaatigut piniarnikkullumi nuimanersaasumik. Qunauna qunoriarfeqarsimasuugunanngitsoq. Aap, taamaapparput. Tusaamaneq naapertorlugu aammalu pissusissamigut uanga angumernerma naapertorlugu taamaappoq. Nuannersorujussuuvoq. Inuk akunnattoorfeqannginnami. Taava kinaagaluarpat, inuusuttuugaluarpat, utoqqaagaluarpat tamaasa sammisarpaat inuttut allatulli nuannaralugit. Kangerlummiuuvoq, nalunanngitsumik kangerluk, taakkua kangerlugit Nassuttoorlu aammalu Ataneq ajunngitsumik ilikkarsimagunarpoq. Taamaakkunarpoq, tassa tusaamasarneq naapertorlugu oqaatigisarpaat taakku angallaviit ilisimalluinnarai aasami aamma ukiumi piniartarnermini. Illit piniartarneq angumeraajuk? Piniartarneq angumeraatsiarpara, soorunami nunaqqativiinnginnakku ajunngivissumik ilisarisimalluinnanga piniartarneq, kisianni tusaamalluaqaaq. Tassa Tununngasoq ajoqiuffigitillugu illit nalornit tassa inueruppoq aat? Naagga. Naani inuerunngilaq, tassa aatsaat 60 ingerlanerani, 64, 65, 63-ikkunni tassa aatsaat Tununngasoq inuukilliartorlualerpoq. Tununngasoq tassaavoq ikani Ilinniarfiup kujatinnguaniittoq, arlaleriarluta taasarput nunaqarfik. Kisianni niuertarfeqanngilaq, taamaattumillu Maanga Iginniarfimmut nioqqutissanik niuerniarneq, pisiniarneq atortuulluni. Tassa aamma ilissi tamakkua soorunami atortariaqarsimassavasi, Angerla. Pisiniartittarneriaat. Tassa taamaappoq. Uanga soorlu eqqaatsiarsinnaavara 1942 efterskolemiikkama. Taava 44-minngaanniit pisiniarfimmiilerpunga 54 tungaanut. Tassa tamakkua Ikerasaarsumiut Tunugasormiullu pisiniartarnerat suliarittuarsimavoq ukiut qulit ingerlaneranni. Tassa qallunniat. Tassa qallunniat taasarpagut. Tassa imaappoq qallugaminersiniat uagut avannaamiutorlugu qallunniat taasaratsigit. Taakkua nunaqarfiit eqqaaniittut ilaatigut aqqutigissaaginnarneq ajormat soorlu uku akunnattuuppajaartartut. Sikullernera silaluunniit patsisigalugu. Aap, taamaalluinnarpoq. Tassa pingaartumik Tunugasormiut ukialaartumik una aterput tasinngortaagami. Taava aamma paatungaa una saqqaatumapput sarfaqarami sakkortuumik taava sikuarnialeraangami massakkuuttut angallateqanngikkallarami pinngitsoq ajornartorsiortarput Iginniarfiup kangiatungaatigut aatsaat ilaanni qimusserlutik tikinniarsariaqalersarami. Illit ajoqiunerput nalaani tamakkuninnga naammattuararpit? Tassa Tunugasumiinneq uaattaa taamaaliortarsimavoq, kisianni Tunugasumiinneq ukioq taamanikkut sikunngitsuusammat ajornartorsiuteqarpallaarata tamaanga Iginniarfimmut qallunniartarpugut. Aammalumi soorunami orsut tamakku nioqqutigisinnaasut tamaasa Iginniarfimmut aamma apuunniartartussaassuat. Tassa taamaaliortarpoq orsut tunisaangallarmat tamarluinnaasa tamaanga apunniarsarisarpaat ilaanni qaannamik usiarlugu ilaanni umiaasiit imaluunniit umiamik qimussimilluunniit. Aakanna Ikerasaarsuk kitaatuinnguatsinni taanna ukiuni aamma marlussunni ajoqiuffigisimavat. Taanna suli inoqarpoq. Aap, maannakkut Iginniarfimmik, Iginniarfillu oqaatigiinnarsinnaavit inuttaqatigiipput ullutsinni. Inukilliartuleraluarami aamma? Aap, inukilliartuleraluarpoq kisianni avataaninngaanniit ilaqutariit ataatsit nuuffigeriarmatik taava inuttusiallissimagamik. Takanna aamma pisiniarfeqarpa? Naamik, pisiniarfeqanngilaq. Taamaallaat namminersortup kioskeqarfigaa. Nioqqutissiorfeqarpami? Aap, aalisakkeersoqarpoq. Tassa aalisakkat assigiinngitsut takanna tuniorneqartarput ikaanut aammalu Aasiannut assartugassatut. Tassa Ikerasaarsuk aamma inueruttussaanngitsoq naatsorsuunneqalerpoq immaqa. Tassa uanga taanna takorloorpara, tassami inuit nunaqarfimminni imminnut napatissinnaatillugit nuutsinneqarnissaat pinngitsaalisaasutut uangattaaq qangali eqqarsaatiginagu ajorpara. Maani aamma takusinnaavara nutaanik illuliortualersoq, tassalu illuliortitsinavianngikkaluarpoq eqqarsaatigineqanngippat inuerunnissaa. Suu, taamaakkunarpoq, aamma Iginniarfimmi taamaappoq. Tassa illuliorfigissagaanni peqqissiminarunanngilaq, imaappoq Iginniarfik kangerluugaluarluni inuuniarfigissallugu ajornanngilluinnarami, pingaartumik inunni eqingalaartuni. Massakkut Iginniarfimmiipputit, tassalu imaappoq atuartitsineq aammalu upperisamut tunngasut sullitaralugit, kisianni tassa kisimiivipput aat? Aap, kisimiivippunga tassa maannamut. Kisianni maanna atuarneq allanngortussaammat aasamut ikiorteqalertussaavunga. Suna allannguutigisussaava? Tassa tiimit massakkut atuarfinermi inatsit naapertorlugu tiimit amerlissimmata. Tassa apajunnaaru fagit tiimigut 46-nngortussaapput. Taava taama uannut oqimaappallaalissallutik. Tassa aamma pissutigalugu ukiumut 216-iulluni atuartalersussaagatta siullermik 200-nnaat atortaraluarlutik. Tassa atuartitsisumik ikiorteqalissuutit? Aap, ikiorteqalissuunga aggustimi atuarnitsinninngaanniit. Angerla, illit tassa imaappoq freerfeqarneq sulisuugunarputit aasakkut atuanngiffik eqqaassagikkaanni, tassami atuartitsigaagavit aamma sapaatikkut ajoqitut naalagiartitsisariaqartaravit. Aap, taamaappoq, kisianni soorunami atuarfimmi ingerlaannaq naapertorlugu suunuku taamaakkami. Aamma soorunami ukiumi atuarfiugaluartup nalaani aamma atuanngiffeqartitaasarpugut soorlu ukiakkut feria aamma ukiumi. Taakku ilanngullugit taava atuanngiffeqarsinnaasarpugut. Kingulliullugu oqaloqatigaara Iginniarfimmi ajoqi Andreas Frederiksen Angerla. Pigineqartut eqqar-